Алтынньы маҥнайгы күнүттэн Россия үрдүнэн нэһилиэнньэ дьоҕус биэрэпиһэ ыытыллар. Бу тэрээһиҥҥэ республика көхтөөхтүк кыттар. Сиһилии бу туһунан Екатерина Аммосова репортаһа. Марина Потапова былаан быһыытынан 107 ыалга сылдьан дьоҕус биэрэпиһи ыытыахтаах. Мантан сэттион бырыһыанын бүтэрэн, чуолкай хоруйдары хомуйбут. Бүгүҥҥү адрестартан биирдэһэ сэрии ветерана Евгений Григорьев квартирата. Место вашего рождения? А, место. Угу. Сейчас скажу. Бурятская ССР. Угу. Так. Тарбагатайский район, село Десятниково. Угу. Дойду үрдүнэн дьоҕус биэрэпис алтынньы маныгы күнүттэн ыытыллар. Манна республика 28 улууһа уонна Дьокуускай куорат Жатай бөһүөлэгэ хабыллар. Нэһилиэнньэ туох информированный диэххэ. Бу радионан буоллун, телевизорынан буоллун, хаһыат нөҥүө буоллун, интернет нөҥүө буоллун иһин дьон эргэ барыта истибит перепись буоларын, ол иһин отказтык даҕаны случайбыт бар да буоллаан олох аҕыйах. Бүтэһик биэрэпис дойдуга 2010 сыллаахха ыытыллан турар. Бу кэм иһигэр уларыйыы элбэх. Статистика үлэһиттэрэ этэллэринэн, сылга ортотунан 70 тыһыынча демографическай уларыйыы тахсар. Онон нэһилиэнньэттэн информацияны хомуйуу дойду социальнай-экономическай олоҕор суолталаах тэрээһин. 66 дьиэ дьиэҕэ опрос оҥоһуллубута, ол эбэтэр былааннаах үлэттэн 12 сыла 2 бырыһыана опростанна. Онтон биирдии киһинэн ылар буоллахха 77 бырыһыан опрос оҥоһулунна. Былаан быһыытынан 22 тыһыынча киһини дьоҕус биэрэпискэ суруйуохтаахтар. Билиҥҥи туругунан номнуо 13 улууска үлэ түмүктэннэ. Чурапчы улууһугар 609 киһи ыйытыыларга хоруйдаата. Дьон боллоҕунуттан кыттыыта нормальнай, үчүгэй. Утарсар киһи суох, бары добросовестноттан эппиэттээтилэр. Дьон-сэргэ дьоҕус биэрэпискэ көхтөөхтүк кыттыһар эрээри биир уустуктаах, үгүс киһи күнүс үлэ үөһүгэр сылдьар. Онон биэрэпиһи ыытааччылар сурук хааларан баран иккистээн-үһүстээн кэлэргэ тиийэллэр. Бу ордук элбэх киһи түөлбэлээн олорор киин сирдэригэр. Оттон договариваемся, стараемся договориться, чтобы кэнники дааны кэлэн, например, блин, сололоро суох булааччы, субботу, воскресенье, например, или киэһэ онно чаана договаривайся гынан баран ол кэлэбит. Иккистээн, үһүстээн, төрдүстээн кэлэбит. Үлэни атахтыыр кыра мэһэйи аахсыбакка эппиэттээх үлэһиттэр күннэтэ дьиэлэринэн сылдьан дьоҕус биэрэпиһи ыыталлар. Онтон улахан үлэ алтынньы 31 күнүгэр бүтэн, ол уопсай түмүгэ 2016 сылга биллиэҕэ. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Тамара Бочугурова, Михаил Юмшанов, Мария Кириллина, Самсон Савин, Саха телевидениетэ, Амма, Чурапчы, Дьокуускай.